Enti aku nadai. Tumbak ka aku. Enda jauh ari pengidup ti bisi maya ila. Aku ngingat ke danji enggau semaya tu. Danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Aku tetap datai. Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tabi begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai bala peninga semua. Nya alai aku berunding lalu dalam ati aku bejaku munyi tu, Enda tau enda dimadah, enda tau enda dinyebut. Tusi. Nya ke bemain dalam runding aku, dalam ati aku menyadi sepengudah aku mantai ke tusun enam Ensera Siri Danji Panggau Libau ba entang emparan iya ke pulai nuju matahari idup. Ba tusun enam nya kita ninga semua utai ke udah nyadi. Tang nya ukai semua iya. Nya alai selamat lemai selamat begulai baru ngagai bala kita peninga semua aram. Aku ngenang semua utai ke udah nyadi dulu agi sebedau siri danji Panggau Libau ke bukai sebedau ensera Unchau Unching, sebedau ensera Junau, sebedau Emparan enggau sebedau semua ke nyadi nya ba Vol satu enggau Vol dua. Pia mega aku ngasai ke diri empu timpang amat ba entang nya laban bisi ke baru masuk, baru tama, baru ninga engka kita enda ninga ari pun. Laba kebuah ku nyebut timpang laban bisi ensera ke udah lesap lenyau ari channel kitai nya alai ditu meh aku ngatur iya nyimpul ke semua pekara nya ari pun nyentuk ke pengujung. Enti kita udah ninga tusun tu dia deh kita deka ngasai ke udah ninga ke semua iya ke patut ba siri Danji Panggau Libau laban tu meh menyadi Au. Endang lesit iya magang memagang. Kertusi aku ba edisi khas tu special ngagai semua bala kita. Nya alai aku bepun ke beketu. Sepengudah Keling mansut ke batu ari temilah niang apai iya pagi nya. Dia deh nitih ke danji ke dalam mimpi. Iya besemaya nitihka jaku apai iya deka belelang sebedau bebini nirika rumah tangga diri empu. Nya alai danji iya, iya enda tau enda ngelawa tujuh bengkah menua ngambika bisi nyadi tujuh kenang. Au mapai. Nya alai batu ari temilah lalu dengkah dichapak, udah nya lalu dibungkur ngena pua kumbu. Dia da pagi nya lalu da saup indai iya Laing. Nya meh. Batu timang, Aki Lang Sengalang Burung, iya ke dipinta Jemuring Gading suba lebuh ke nyaga diri empu ari dikayau Pesabi Bekait. Amat bebali nyadi mensia. Enda bula. Dia de batu nya tadi lalu dugau-dugau. Tegap amat tubuh. Iya ga besai, iya ga sigat sereta besingkul isi. Sekali meda malik penyigat iya menyadi enda nemu ku agi. Tang enti orang enda manah ati tentu orang meda mata kuring nya segi takut meda. Dia da batu nya tadi ke bebali nyadi mensia lalu bejaku enggau Keling munyi tu. Aram aku enggau di laban aku meh batu apai. Di meh ke menyadi aku lalu aku mega di lalu di mega aku. Aku ukai mensia. Nya alai, aku enda tau enda nitihka di, lalu di mega enda tau enda nemu chara aku. Nya. Nya leka jaku ke pansut ari mensia ke bebali nyadi batu leka timang nya, batu timang kilang segala burung. Nya pengaruh besai nya pengaruh kayau enggi jemuring gading. Nya. Nya alai laban Keling tu orang ke pintar ga menyadi. Dalam iya arap dia iya lalu bejaku ngagai batu nya. Enda patut aku ngangau ke di batu. Iya sapa nama di dah. Apai nadai ga madah ke aku nama di sapa di. Enda aku milih. Barang ku di nempa nama aku laban aku endang enda benama. Aku semina nemu diri empu timang aja. Aku meh ari timang leka sampi aki lang sengalang burung. Pia deh ku jaku lelaki nya. Dia deh Layang lalu nyaut jaku nya tadi. Anak Dom. Nadai nya tang nyamai ninga tenyu leka timang ke kangau nyu batu kangau dum gaga menama bukai. Barang ku di mengaga ga nya ambu mih ke madik di ga nya gi apai di. Pia ku Laing indai Keling bejaku enggau Keling. Au mih indai ti baka nya. Aku ga ngaga kia nama, ngambi ke nyamai ditelah, nyamai dipadah, nyamai disebut, nyamai ditunggah mega lebuh maya ke bejalai mindah ke menua bukai. Nya alai Keling. Iya lalu ngambi lungga lungga enggi indai iya empu. Lalu dituris iya ujung jari. Dia di ujung jari Keling lalu bedarah. Lalu teritik darah nya tadi. Lalu disuap kia ngagai mulut lelaki nya. Dia Keling lalu bejaku enggau nyawa iya empu enggau seradak chara iya empu. Iya bejaku ba amat nitihka ati diri. Nya medanji enggau semaya iya ke munyi tu jaku iya. Ngena darah enggau sempekat tu, aku ngambu dik ke menyadi aku. Lalu darah tu meh dengkah ku ba tubuh dik ngambi ke aku ulih tama dalam tubuh dik nitih ke ajih aku. Lalu dik mega ulih tama dalam tubuh aku nitih ke ajih aku. Ari Batu Timang, Aki Lang Sengala Burung. Aku nyebut nama di diatu ditempa Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau Libau. Di Memparan nya nama Iban, nama amai, nama amat ke telah ke dipadah ka aku. Berengkah hari sehari tu nama di Emparan. Kingat ke nama nya. Enti aku ngangau, enti aku nyebut. Emparan ku aku. Di menya. Nya alai apai, nuju di aku udah nitih ke peminta. Nya alai singkang aku ke pagi tu neruska pejalai neresa menua. Aku deka ngemai emparan nyadi ke adi ke ngimbai aku belama-lama. Bisi mega maya aku minta tulung, minta pandung, minta peda aka aku. Kemping padi bujang melima besai. Nya alai dia ka ngarap ke ninga ari Panggau Sebayan. Mupuk meh aku belelang nitih ke danyi singkang aku. Nya alai enggau tu ba mua di mega indai. Danji tu ke disebut aku tu meh danji Panggau Libau. Danji tu enda tau bula ke semaya dikelapung ke kunggol ka jaku. Danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Aku tetap pulai baru. Bayak aku idup tauka sapa-sapa ka meh duai emparan agi nyintak seput nya mengemai pangan diri empu pulai. Ke sema aku ke tisi emparan deka ngemai berita lalu ke sema emparan ke tisi. Aku mega deka ngemai berita. Nya alai bai pesan aku tu ribut nuju menua kilang Sengalang Burung jugu Menaul Tuntung. Aku besemaya deka nyaga keresa iya. Keresa ke diberi iya ngagai niang apai nya meh batu kayau tauka batu timang. Enti ka aku bisi chara bukai mulai ke leka timang nya ketegal aku bisi penusah baru iya pulai. Tang enti leka timang tu nadai bulih penusah iya enda pulai lalu iya deka begulai enggau aku belama-lama. Dambu aku ke menyadi, dambu ku ke anak, dambu ku ke uchu ari diatu nyentuk ke ila-ila. Laban iya diatu udah betubuh baka tubuh mensia, taja iya enda bepenemu, enda beperangai baka chara mensia. Nya alai peninga mupuk mekeling begulai enggau emparan maya tu. Nyadi seduai ka mupuk nya tadi ninggal ka menua Panggau Libau. Iya mega netap ka semaya diri empu laban diagih ke jadi enggau orang ke benama Kumang ke agi benung digelung Batu Nakung nyingit nyingung nyamban rabang. Iya nelai indai iya pulai ila baru ngambi iya indai. Aku ngingat ka semaya diri empu. Pia deh ku Keling bejaku. Au medum. Enda chukup timpuh maya iya. Enda tau enda pulai. Oh kenu ko ensera. Dia deh Keling lalu ngelabuh ke terimpu. Ngena ajih iya. Mukai-mukai deh kaki Keling lalu terengkah deh tanah menua mensia. Nya alai palan kendul kering Keling dulu terengkah nya meka disebut menua Batang Lumbai. Lebuh iya datai di menua Batang Lumbai, iya meda rumah panjai amat panjai maya nya. Enda bula panjai menua nya, uhh rumah panjai dia. Lalu rumah panjai nya betuaika Linting, lalu Linting maya tu nang tak benung iya tubuh. Tang Keling enda madah ke diri empu, seduai iya emparan. Nadai nyebut diri empu datai ari menua orang Panggau Libau laban Keling ka nyelalai ke diri empu lalu iya ngembuan penemu. Nya alai gaga orang di menua Batang Lumbai. Meda penyigat orang ke datai. Gaga amat, gaga endar. Tang pengaga orang da menua Batang Lumbai baka ke mimpi asai ke tinduk jenak asai ke ngigau laban penemu Keling ke duji ke iya amat chukup bisa. Nemu ngasuh orang enda ingat ke semua utai ke udah nyadi. Nya alai kita bala peninga tentu kita Ka nemu nama ke utai ke nyadi ba pengidup emparan nya. Nya alai mayuh endur ditetak aku laban enda alah sebut derintaika aku empa pemanjai. Enda ke udah ditusun aku menyadi tujuh taun enda ambis. Nya alai depandakka aku cherita nyentukka seduai datai di tengah pulau siti. Dedin mega bisi pengidup. Tang maya tu Keling empai ngaga ke pulau nya nama Pulau Keling. Empai. Iya meda pengidup orang dedin mega nadai siku orang ngelala Keling. Endang enda dikelala. Nya alai bejalai mega iya di menua Palan Rata nya benemperan Tapang Wa. Endur iya betemu enggau jelu maya siku besai endar. Nya alai dalam ensera, Keling enggau Bunsu Mayas ulih dedinga kita bala menyadi semua. Em. Nya alai dikelaung ka ku menua Bunsu Mayas laban kala ditusi aku mega dalam ensera. Nya alai nyu asai keretak pandak. Munyi ku aku tuju ati aku ka nusi menua dilah api. Sereta lebuh ke datai ba siti palan tuchung bukit tinggi bukit nya, nya meh ke disebut Bukit Rawan. Nyadi pengidup mensia di Bukit Rawan endang baka pengidup Iban ke bukai, bumai, betupi endang kelia amat. Lama nya udah enda keling agi rambau bujang. Nya alai lebuh singkang seduai emparan datai di menua nya. Dia datai rumah lalu ngelalu ke seduai iya enggau tuchum. Enda lalu enggau lalu pia dek ku jaku. Au meh. Lalu meh tu. U manah endar utai dibantai ke lemai nya. Bini tuai rumah sang. Tanda jenuh iya ngintu utai menyadi berapi mayuh endar utai dipandu. Enda sayau ke utai dempa. Nya ke ngasuh keling manah endar ati. Em. Gi ke meniga taun enda bumai seduai disang tetap bulih padi menda nemu ambis utai ke dempa. Nya tajau nya perisi belama nya. Pia ku Keling nyumpah nya. Nya ketegal nya mia menyadi. Dia da tuai rumah sang laban ke nemu Keling tu ke bejalai tanya iya munyi tu. Orang dini menua nunggal. Ih, tak belelang ko unggal bejalai. Lama ko udah bejalai. Tu nyuka ujung pejalai meh aku tu, pia deh ku jaku kami duai menyadi aku. Ne sapa menyadi ditu dunggal. Nyadi maya tu emparan enda andai entu mayuh jaku. Iya jarang betemu enggau mensia. Endang bejaku bemua baka ke ngelala mensia sama mensia enda laban iya ukai mensia. Ih, nya segi nentu pejaku nyunggal madi aku. Nyadi aku ke biak agi. Emparan nama iya. Pia ku Keling madah agi Sang. Au neh. Nya alai lebuh Sang tu tadi ke ka nabi Emparan. Dia Emparan ngulur ke jari diri empu. Nya meh tuai rumah Sang menyadi asai ke nabi. Tenyu kah besi asai nyambut tabi emparan jari emparan. Nyu tekenyit tuai rumah sang nyambut utai ke merat-merat nya jari. Nya alai berengkah ari sehari nya sida tiga lalu bekelala. Ari tuai rumah sang nya mekeling ninga laban keling ka nguji ke. Nyuka penudi pejalai kenuai tunggal tang lumpai temu ke utai ke patut ngemantup ke ati. Pia deh ku jaku Keling madah agai Tur Masang. Ii bisi siti menua unggal. Niang apai kami suba kala ngelawa menua nya. Diatu enggai agi berantu menua nya kenu ku orang. Nya menua nama nya deh. Nya menua menalan api, bukit api. Amat enda bula ba api-api bukit nya. Suba dini bisi baka nya. Nyu bisi utai mengiwan nya dia. Pia ko Tur Masang nya tadi bejaku enggau Keling. Oi nya meh utai ke lawa unggal. Nama lawa ke utai ke tak enda deh ngasuh kitai anak nyadi anak lelaki. Kitai bujang berani enda tau enda ngelawa utai baka nya. Pia ko Keling nyadi bejaku enggau Tur Masang. Uh. Aaa. Tu ukai ngelawa endur ke ngelantangka ati te nya tu nyadi pia ku Sang. Kenu ku niang apai berantu ba iya munuh diri pama kia. Eh nya meh utai kelawa. Ngai ke nadai ke disebut ke dicerita ka. Pia ku Keling. Nya alai malam nya menyadi semalam malam berandau deruai. Tur masa amat bisi bini. Tang penyunggau seduai deruai laban pagi siti kenu ku jaku ka mupuk ngagai menalan api. Nya alai lebuh ke berandau deruai malam nya tinduk. Dia deh Keling lalu nanya nyadi emparan udah ngali ke tadi empu nadai mayuh munyi nadai mayuh jaku. Nadai mayuh penemu ke ba iya ukai mensia. Tak dinga, tak mata, tak meda, makai, tak makai, ama makai, main enda. Nyelai endar ga mensia nya. Ngebatau. Nya alai Keling lalu bejaku enggau Tuan Masang randau seduai iya. Jauh engal. Enda jauh tang sebedau datai di Menalan Api bisi siti bukit engal. Bukit Ambun. Huh aku ke nyebut nya Ambun unggal. Iya kita besebut enda arap agi. Bukit nya chelap tuchum bukit nya. Ari nya tampak endar iya. Iya gaga ke bukit nama Bukit Ambun meh nya unggal. Nadai orang ngaga ketua ke ngaga pia ku Keling. Au mah. Bukit Ambun mih nya mai ke kelai ke ila dikenang enggau bala anak bala uchu bala ichit. Nanya sida iya ila unggal. Pia ku Keling madah gai Terumah Sang. Au mah. Nya alai pagi nya tumu ngimpun semua pekara semua keresa dia deh Terumah Sang lalu nyengkau duku iya. Ohh ngal duku tu lama tu udah enda debai aku nurun. Kelia kala meh kena orang bekayau betachah ke menua. Keba renggat tubuh aku enda kala ku ngal nadai penemu dikena ngayau dikena ngalah nachah ke menua. Ndai ku Keling enda tau baka nya ke tau ngal. Enda tau nadai tai uli iya. Keba kitai tuai ma kitai sebut orang megai orang enda tau enda bisi pengelebih ngal. Enda nemu ku utai bukai nama pengelebih. Nya meh Keling tadi menyadi iya lalu mansut ke semua utai ke debai iya ari menua Panggau Libau. Penemu iya. Ari dunsut ke ba tubuh Toi Rumah Sang. Tu ngambi ke enda tama duku pantap runggal. Pia deku Keling. Oh pia. Uji ku ngal. Iya anang mayuh macham ngal pagi-pagi tu nyelai endar da peda orang. Nentu nyamai enda eh ngai kedi enda pechaya ka aku. Ku Keling. Iya hari ni ding mai keresa utai tu nya metur masang meneji madi meda utai emang mayuh endar da pansut ke Keling laban ke segi berantu ari temila pansut ke iya. Enda dep ku ari menua Panggau Libau ngal. Ha menua Panggau Libau. Au menua Panggau Libau. Nenda kemaya di ke Panggau Libau tu ngal. Kami menua tan ninga mayuh orang kenusi menua Panggau Libau. Pia deka jaku endai ne ke tekemaya ngetu menua aku. Ari kemari da menyadi tuai rumah sang ke nanya Keling nadai madah ke terimpu ari menua Panggau Libau nadai madah ke terimpu sapa. Legi mertanah madah enda ibuh bedawa betesau ba rumah panjai tu. Nya alai lalu dunsut Keling nyadi tubuh Tuai Rumah Sang ngena penemu iya. Nyong. Uji ku enggau ngai kumbai di bula. Ti di bula ngumbai ku bula aku ke dulu pia ku Keling. Nya begitu ke duku dei. Nyadi da punggung Keling ilang pesaka tuai endang segi bisi da bai iya menyadi tai iya enda nyayat diri punggung nya. Enggai kumbai tu rumah sang bula. Ngena duku dei unggal mih dei pechaya. Tar sintak Keling menyadi duku nya. Huh. Tang nadai ba anti-anti, tak ada sayat ke Keling ba pah iya empu. Apu. Pia ko Tuai Rumah Sang. Huh. Ukai kulit mensia ngena unggal. Kati ke dulu ngumbai ukai unggal mensia tu pia ko Keling bejaku nempa pah iya ke sayat iya nya tadi. Enda baka tu ngena unggal. Huh. Kelelembau nyadi termesang ngasur kepa diri empu. Nyadi emparan ari tisi nadai memunyi ketawa enda. Huh nadai ati emparan tu. Nyelai. Iya semina meda aja berati ke sudai dua nya ke bekelikuh ka besayat ke pangan diri. Hah dah. Iya mudah dasur ke tarit ke baru. Enda macham unggal. Enda nadai mayuh macham. Meda Datuk Rumah Sang nya tadi ke enda ah kakang endar. Nya mekeling menyadi. Tai da pepat pantap. Pekea ba betis. Enda ga tama. Ngigal. No. Desayat ke bekenya ngigal ba belakang mega bekenya. Nya tu kebuah tu rumah sang tu enda parai. Tang iya ulih tangkap menyadi laban iya udah diberi keling penemu. Em. Aaa. Nya iya. Oh nya alai gaga metu rumah sang sida tiga lalu nyingkang. Napat ke menua tuchung bukit nya meh Bukit Ambun ke kala didinga dipansa ba ensera Siri Danji Panggau Libau. Nya ke pun iya. Nya alai ari tuchung Bukit Ambun lebuh ke datai ari tuchung nya meh Keling meda amat tak beapi-api Bukit Menalan Api. Siang tampak laban mata orang Panggau ulih meda. Ne besebut ke malam nyadi munyi bedaun bedilah api. Kenu ke orang unggal tu meh menua menteri dilah api. Lawa nya dunggal lawa kati ku enda lawa kitai enda tau enda kin. Pia deh ku Keling bejaku madah ngagai Tur Masang. Tang sebedau Keling enggau Tur Masang ngabas menua Menteri Dilah Api, dia demparan nyabur sebayan menyadi maya tu empai nyabur sebayan gela iya agi emparan aja. Nya empai timang munyi ku nyemuti kena disebut timang. Em. Dia dia bejaku enggau seduai dua. Anang guai seduai, aku dulu ngabas. Aku dulu meda, aku dulu merati. Tekala nya da emparan ke nyebut lalu tekala nya mega iya mupuk lemai nya menyadi silau manuk iya mupuk ngagai tuchung menalan api. Ha tu ke ka dikenang kitai. Keling enggau Tur Masang ninggal kediri empu dulu dituchung Bukit Ambun. Emparan dulu kin. Oh kenu ku ensera mupuk meh emparan. Lebuh datai da pendai orang da baruh kaki nalan api nya iya meda bala mensia amat nyu beterauh. Agi mandi da orang taja nyudah petang tegayam. Laban terang ga tenggau api ke ari tuchum bukit. Em. Metenyu tah pedis ke ka nyebut nyadi ti bedio nya mai dayan ke. Senawah senawah tenggau api nya tadi ukai semuti bulan aja ulih nampak tampak amat meda nerang ke menua nya. Enggau pendai. Nya agi mandi orang. Lebuh deh maya orang ke mandi nya tadi demua ke ari ulu. Dia deh emparan nyabur sebayan tadi meda taja iya maya nya empai nyadi nyabur sebayan, nyabur sebayan empai bisi nyadi ba tubuh iya empai empai bisi nadai. Agi emparan aja. Au tang ti aku nyebut nya nemu kita reti ti ku aku. Malik iya. Nya iya meda indu siku kediri ri indu nya benung bebasu ke gari. Bajik dipeda iya. Nih. Ukai mimit-mimit menua ke bai tujah Keling. Tu kepenudi tu nyuka datai ketujuh menua ngabiska menua menalan api nya ketujuh meh nya. Nya maya tadi ke meda majik indu enda tilap ga burak ga tingki. Nya alai ari belakang indu siku nya tadi dia dipeda siku agi mansang. Neh deh wai. Umbas nya wai. Aku ngaku udah tembu ngaku pulai ngai ke danu sida ka danu saapai. Pia deh ku siku nya bejaku. Enda ga nyaut indu nya ndai wai nangan pia ku jaku nah nangan. Nah. Nereti nya menyadi tentu kita udah nyagam. Nangan meh nama indai ngayang enggau Raja Naga Tasik ke bendar. Nya manak menteri dilah api orang ke empu menua nya tuai rumah orang nya dia. Au enda ngangau ke tuai rumah orang dia, menteri ke ngangau ke orang. Enda disebut ari nama iya tang dilah api ke ngangau ke orang ngagai iya. Gaya anak pesabit bekait. Tang dengkah pesabit bekait idup betuchur bukit nya da menalan api. Nya. Nadai mensia ka nyadi tama kia ka sengapa. Nya alai ninga indu nya deka ngau kenangan. Nya memparan ke meda majik menyadi tak nyelai. Tu ke ngasuh emparan tu tadi enda pulai lemai nya. Haa. Laban iya ke segi ke berantu. Semua orang udah pulai magang memagang. Enda mukai-mukai deh menyadi tak tinggal indu siku nya aja ke bedau. Mandi deh indu nya kenu ku ensera. Enda nemu. Engka nasit meh. Lebuh da indu nya mandi tadi tak lama indu nya tadi tenggelam. Enda mantai ke tadi empu ke mua ai dipeda emparan. Apo. Dia da emparan ngasai ke apo nama kebuah indu tu lama amat dalam ai. Huh. Nya alai emparan ke ari tebing seberai, iya lalu mengkechit. Enggai ke indu nya mati lemas. Pia dek ku jaku, amat enda bula. Indu ke nyelam nya tadi dia kain iya tekait nyadi. Nya. Tekait kain nya tadi nya ke ngasuh iya pedis amat. Ba hari ke malam, taja nya senawah api bisi. Nyu kua-kua kia-kia iya tu tadi deh. Ka ngulih kediri. Nasit amat emparan nyebur sebayan sempat naritka tubuh iya ngagai mua ai. Lalu ari tu meh berengkah seduai iya betemu mua, bepeda mata besabung perening enggau pangan diri. Nya alai endu nangan laban ngasai ke terimpu berutang amat, berutang pengidup ba emparan. Dia iya lalu bejaku enggau emparan. Sapa deh wai udah nyaup nulung aku nadai orang bukai ditu dependai maya tu. Pia deh ku Nangan bejaku enggau iya. Nya alai emparan mega nyaut, emparan aku pia deh ku iya. Enda mayuh saut iya. Tang seduai iya bisi bisi utai nyadi dalam ati asai ke rindu ke pangan diri. Nya nyunda tepulai ke diri empu emparan. Anak menteri dilah api nya mega selemai lemai lemai nya semalam malam nya menyadi enda pulai kin ke bilik enda pulai ke rumah panjai ngagai menalan api tuchung bukit din. Dependai. Nya. Nyuka pagi hari nya baru mulai ke Terimpu. Emparan pen mulai ke Terimpu ke Bukit Ambun. Enda datai di rumah panjai din iya. Dependai dia. Tai mutai ku aku. Nya ulah emparan. Huh. Akai deh menyadi. Nyu panjai asai menyadi enda entu alah ba siti tusun tu au. Gaga kitai besambung aja nadai ngawa. Em sigi ngi kitai menyadi. Ba keterubah tu aku aaa naka nya dulu au emparan pulai ke tuchung Bukit Ambun ngemai berita nama utai ke udah dipeda nama tu udah gaga iya. Nyu dulu iya enggau indu nya. Em enggau indai sa ngayang indai raja nega tasik. Em nangan nama menyadi. Ah nganti kitai nyambung nyadi au ah nya iya. Nya alai enti kita meda ba kulit nya menyadi au bisi nombor ba baruh nya au ah sapa kita ke lempung ati ka sponsor siri Danji Panggau Libau kitai tu tu edisi khas tu menyadi au ah tau ngena nombor nya menyadi ah haha pemeri kita nya. Enti iya bisi sambut menyadi pemeri ari kita. Aku deka ngerekam nyambung iya malam tu. Terus terang aku madah. Au. Bah, mupuk dulu aku.